Guys, yo double chin. Maning ke-oi kachiru loklok jo. Lata ning ke-oi. Lata ning ke-oi kopi pulo. Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ningthelo. Pini akimi a-vlogs along nanglitum kadokave aphan seme welcome lo, tangte pini a-vlogs le pangcheng pon lonang. 30 ta class dampo pulo ya, bus chonghong loklo. Anbang ke school pen vang-etlo, neneng pen banghini pu elong adim dam pu. Halang dei, chethap tha. Oh, chethap-etlo, chethap ri thap pu tha. Seeing eyes of mine. Ne pai ne vlogs kelak loklo dei ya, kala advertise dobom lang bo. Advertise an thai ri ri la ne pai ke lasi nangtum ta advertise vanglote nang skip pi ri tha dei, hodon atum. Ne te aphan ne non phone ke call ji, isi alam karju pu, lasi nangtum seme neli phone kachingki apot nang arjudun ik tha. Hello. Oh, hello. Ate. Hello. Hem si do ma? Hem si do, oh, kalang ma. Isi alam ti. Ini hala baba he. Tumi pen nangthan he. Ha rit aphan pubom apot he kosonlo. Nang ko-an nangpidunpo? Pi ha? Ipu aphan lo ke ne. Kali nephan si non arju thap pu ke yo, baba dak si dolo yo. Nangthan ko-an lo? Ha? Sera. Nangte ko-an nangpipo? Ne 500 pipo pulo. Lang ma? Oh. Ti nepu ko-an potong nami nele. Baba nang ko-an pulo nami tho? 1500. 1500 po to. Oh, kaprek ke pipilo ma, pilang ma, koson ma, chalo. Chalo, nang ko-an ma pi puno he. 1000 pipo ante. Oh, oh, oh. Pipo ante. Oh, chalo ante. Chalo ante 1500 pot pu ne, 500 pipo nang 1000 lo ke. Chalo den de bilo. To. Bye bye. Okay, bye. Chichar ke bak lok lo bang. Serang oi, chichar. Come fast. Run, run, run. Sana bang hala. Lek olo masir junang. Yang, sila baba. Mana kangthum tu ne? Nepo. Pipen lo pini ke, pipen nangthan na? Scooty. Ha? Pipen ha? Pini scooty. Oh, chichar, netum monal lo nahan school hem along lang abong nangthan, koson lo, nehan theklong ma theklongle. Ma aphan theklong ke ante. Nepai. Kalang ma, mama si vang le hadak. Lang chipon tene det bo ser na. Ba, gorom pik ano manang, baba. Chesele dam de ser, dah, chesele dam. Baba si kangthum dun bo, lake baba. Sar chichar school pen kevang ke la kali te photo katuli lok lang. Ingnek tha, ingnek tha. Chalo dam dang ke. Baba, baba chivan phit le he. Van lo. Ko-an lo en ke? 1500. Buah, nangkelodun pen chok, velo bonte. Mano? Family aphan ta choro lo, basapi aphan ta choro lo. Choro lo, rit long. Rit long aphan. Nangkapachidu longpo. Oh. Pina pen jeng sam opo. Nangtum banghini along ta kaike mata nam ejime padona. Thank you. Finally, non ke rit long tame fan dopo jo phangok o sita. Asap o reng me muchetpo. Jo neng manai atum kevang. Hormu kelang pon lok lo lake. Pi aneng mana? Hormu kelang ponpo jo. Kolo. Pen ta do. Wah. Nithem eja ta do ti neng. Pen ne market longle ho. Longle dak si vang neng di. Do o jo. Kopi pisi nami mamu. Vang tame netum hem long. Address chini pute di neng. Na nampo ma? Keso lang nami. Ente pilo deng deng er ke. Sosma si pon ni det lo, ahom ta ba bidet bu. Oh, chalo. Bye bye. Sangpi lo ke yo, tumi a-vlogs along ne nangpaklang. Tilai abang lo, aphu keso, aphu karting pu, ahok hak ta, aphu karting tha, nangphu karting pi. Ahok hak lo di. Pini chipaklang nang lo bo. Ko nang dubai paklang than te. Acting ke lelo yo, oso ke dovai ta do-o lo yo, pini chepaklang tame lo di na. Hospital along paklang tame lo. Non ne me muchot lo thon ta. Non abang ke arni kangsam apor lo yo, niti hem akorjang atum aning ke-oi kachiru loklok jo. Lata aning ke-oi, lata aning ke-oi, kopi pulo alangtum nangning oi ver ke kaita. Ha? Pi pulo nangning ke-oi? Ha? Kai ta ning kangsam lo ta ning ke-oi lo latum ke. Nang ta lo nangning ke-oi pipo lo. Oi ri no, TV lang long tangte remote on tang dong lo bonte. Ha? TV lang long tang nangning oi lang pu he. Jo kachiruru he, oh, oh, oh. Hello everyone. Non abang ke arni kangsam lo yo, lang chinglu-et fresh lep lo neta. Anke hong barji pu birti pen, hong ke barli po. Momo tong chodam ne pine de ho, nang langdun bom mai. Ha, korjang no me chiru ke chiru re jo. Ko pen chiru re bante, ba chiru ma? Chiru re. Pu cutting mela. Acting la. Acting di. Acting di. Oh, acting te. Nang le ali lo tini tumi. Na lo birti. Momo ke chong si double chin yo. Guys, yo double chin. Nang ada ma be? Hello. Dai momo chomepik anta nangpaklang po de amen. Adim ke bikset sita chomepik. Darjeeling Momo Corner, Dhoniar Medical College Gate. Keng-op akulat along si do yo, sabir ti keng-op chenam ita. Dukan pu pelo pini bene kulat pulo, keng-op akulat along si do. Pilo ponpo. Flat sandal. Hello everyone, non abang ke hem nangle-et lo, birti pen banghini bajar kedam pen hem nangle thu-et lo. Lasi pini a-video along ke pini nerlo si ni adap aphrang pen ne kopi pi si keklem ma si nangliphan paklang ponlo. I hope neli video nanglitum ning doklo pusi ning thelo. Lasi neli pini aphan ke la-an si pajut-iklo, non ke kangting ta kangting lo pusi non an chopo lapen me kejang an cholo, nonve thang kam ta klemklelo lasi neli video sen me dak an si pajut kokpo pusi neli mathalo. Lasi chorolo nanglitum aphan neli video kecheng pen non kejut an nangkelangdun apot. Mo akaprek akimi video along le puthot chetong thulonang. Bye bye.